mwynhau, yn gweithio'n galed ar gyfer parhau. Dyma ein man cychwyn, ein gwaith ar y Wyddfa. Wedyn, ddethon ni benderfynu wneud gwaith fwy lleol. Syniad ni oedd gwaith celf ar y ddewo. Mae'r ddewo ar ben mynydd tir y Cwmwd yn Llanbedrog. Wnaethon ni drafod y meddwl fyswn ni'n gallu werthu bag, tas bensiliad neu rys te. Fysa ti'n ail defnyddio nhw a dydyn nhw ddim wedi wneud allan o plastig. Crefftus yna ni, yma i lenwi ein cyfeiriadau ni. Nid yw gwir, crin a ffasiynol, arbennig, hardd a mor creadigol. Gafon ni help ffion o pwyth pistill sydd wedi werthu yn cynnwys. Wnaethon ni defnyddio papur, pina ffelt, a'r craffu nhw. A wedyn ni smwddio hefo help wrth gwrs. Mae sbarc Llanbedrog, plas gwynweddol a pwyth pistill yn gwerthu nhw hefyd. 216 pint o elw hyd o hyn. Y badia sydd wedi werthu fwyaf, a mae sbarc wedi rhedeg allan a maen nhw wedi gofyn am mwy. Cas bensiliau, dim elw, dim yn gwerthu nhw dim mwy. Rydyn ni mor falch fod da ni wedi weithio fel tîm, ac mae'r elw yn mynd i Natasha's Allergy Research sy'n bwysig iawn yn dosbarth ni.